Bueno, tenemos este dispositivo, el ICFC1 de Sony. Vamos a realizar la revisión de la caja. Y qué componentes tiene. En esta pila adicional, una pila de alimentación auxiliar suministrada por Sony, y contiene básicamente el dispositivo como tal y su cable de alimentación de red. El instructivo, el cual está en español y en inglés. Mirar qué componentes tiene como tal el dispositivo. Este reloj alarma, el cual, como pueden ver, tiene un diseño moderno, acabados en plástico y en vidrio, o un simulado de vidrio que lo hace ver muy elegante. Podemos ver que tiene el botón de alarma, encendido, radio, y los botones para la alarma de tiempo, de radio FM y para silenciarlo. Vamos a proceder a conectar. Este equipo como tal viene, la iluminación de la hora viene en color naranja. Y como pueden ver, el diseño es cuadrado. Hay un modelo posterior a este que es mucho más elegante, pero en realidad en características no es muy diferente. Esta misma versión del ICFC1 también viene en color blanco. Voy a proceder a conectarlo a la alimentación de energía. Como les decía, viene en color naranja. En algunos países, tengo entendido, como en India, no se puede configurar para 12 horas, sino que viene con hora militar, 24 horas, pero en este caso la versión americana sí viene con la descripción de AM/PM. Vamos a dejarlo con esta hora y vamos a comprobar el sonido como tal de la radio. Van a notar que en la parte posterior también hay otros botones que son para ingresar el tiempo. Aquí está el botón también para pasar el dial o emisoras. Y vamos a proceder a encender el radio. Aquí está encendido. Y vamos a... Supongo que ese es el volumen. Aquí está también el botón de volumen. Vamos a actualizarlo. Solo me escuchan. Está con un nivel medio de sonido. Voy a subirlo a su totalidad. Subirlo totalmente, el sonido se ahoga un poco.
sonido es un sonido estándar, obviamente no va a generar bajos y no tiene una gran potencia, pero brinda lo que promete ese equipo de despertadores, que es un sonido estándar en su radio. No hay mucha potencia como tal. El sonido es nítido, como les cuento, pero no es como tal un sonido con alta fidelidad, pero sin distorsiones. Por último les presentaré la gama de frecuencias de las especificaciones. Espero haya sido útil este video para tener estas características, ya que lo he montado, ya que en español como tal no había un unboxing de este modelo. Creo que es un buen modelo y es aceptable pues por su relación precio-producto, calidad. Es un producto moderno y creo que cumple con lo que venía especificado. Muchas gracias y hasta luego.